Mokol nukyani koktwma. Chwng swngcharo achaimani yagulo mokol baino tamo wng, tamo wngya, tei bobo kaham, bobo hamya nugwi saimano. Phiyaba khoroksa takhukni kwpal hamyani birmani koktwma. Takhuk Jibon Kumar Tripura, kami Biluniyani mwtai Chompoknogoro. Koktwmale haise, achaimani yagulo se bini mokol nukpere para hai, tei motokma hai wngjago. Phiyaba takhuk Jibon Kumar Tripura bo bui hai khe nugwi manna bagwi sakham nogo thangwi naijakha. Naijakmani yagulo kaisa mokolni drop bithi rwma bai teibo se mokol nukya wngsio hinwi sawi khwnarikha. Takhuk Jibon Kumar Tripura abo hai wngmani yagulo bo tei sakham nogo naijak manliya, rang puisa kwrwini bagwi. Aboni yagulo mokol nukya wngma baino rang puisa ajiwi manliya. Tei bini bwsa bwtwi tong phano se buphano nailiya. Borok khoroknwi tabuk bihik bai tonglaijao. Tei takhuk Jibon Kumar Tripura twrwk twrwk buini thanio rang puisa sanjana nangkha. Aswk hakchalmani mwtaini simi Biluniya phainani prai 8 kimi hai nango. Aroni phaiwi hatio waisa Biluniyao phaiwi takhuk Jibon Kumar Tripura buini thanio rang sanjao. Hatio waisa phaima bai bisi rang mano hinkhe 100 haya khe 200 hai rang manlango hinwi sakha. O rang baino borok khoroknwi bura buri hati somoso pai twlangwi chalaijao hinwi sakha. Sorkarni thani bo mungsa sepsap manya hinwi sawi khwnarikha. Kokle haise buma buphasong bwsano chwrai tongphuru khe bwswk thwijakna kiriwi buma bupha chaya karwi bwsano chariwi, bwsano kisio thuriya karwi kwrano thuriwi, abo hai khe bwsano kotor khai tubui phaimani buma buphasong. Phiyaba buma bupha bura buri wng thangkhe bwslasong chariya wng thango, maya kwrwi wng thango buma buphano. Abo hai kheno takhuk Jibon Kumar Tripurani birmani koktwma. Tabuk Tripura haste haphang eba ADC haste haphang naithai kwlaio takhuk Jibon Kumar Tripurani bagwi phainai salo tamo yapri sejakno. Biluniyani simi Kolen Tripurani report. Nini mung tamo? Ani Eh? Jibon Kumar. Ha? Jibon Kumar Tripura. Jibon Kumar Tripura. Nini para buro? Motaio. Motai bo para? Champanagar ba. Oh. Pura Motai camp tongnai. Oh, nwng oro tini, oh, Bilonia sohoro tani bai phaikha? Ha? Tamni bai phai Bilonia go? Ang doi? Eh? Ang satta waisa guriyo dogan dogan rogo. Guri tama khlai? Rang lap dei. Dei. Oh. O tini borok rogo mangkhlai lama rogo mangkhlai rogo. Waisa o je jacket khlai rok police rogo. Oro. No tabuk kaisa swkni jora mankha rang? O nongni oro mangkhaiya dei, oro. Oh. Kami. Asa, nwng nini nogo mane nini bwrwi rok de tong? Tongo. Tama khlai nini bwrwi le? Kam khai salo. Ere kata karo. Nini basa rok de tong? Basa maksuk? Bwrwi maksuk, tala maksa. Ai nwng je obo hai je nini mokol nukya, nwng lama guri guri tongma nini basa bwtwi rok nini side ya de? Ya, bo kai paijak. Kai paijak? Sa kothe de? O kothe tongmani se ang bo aro ta o basa bwrwi ba amon tariyo. O Wages company thangwi 6 mas tei 3 bosor 4 bosor tei thangwi twijak laiwi bubo tongwi tang kha. Oh. Tabok ang ma phaluk khli. Nwng kunu bata rok de man? Ang lai bata mano. Bwswk man nwng bata masa? 1500. Tei oboni sara batani sara kuno sorkarni sujog subida rwjak de nini? Rwya, kutung nok, kutung nok jora. Nok rwjak? Nini ration card tongo de? Ha? Tongo. APL de na BPL? Dutiya dam. Dutiya dam. Nwng araisa mane Bilonia, bwswk din rwmai akhlai phailai so wngtong? Bwswk din rwmai phai nwng oro Bilonia dodo? Mane laisolai tang khlai mane bwswk bosor kaha? Ai, 3 bosor kaskhe. Jura mano bo ang ebo moyal guriyo. Bo digi mano bo guriyo. Sapta. Mane sapta waisa phaio? O sapta waisa phaikhala mane nono, total no o sapta, ek sapta bising bosoro rang manlang? Thik moto gurikhe 200 rok, 250 rok kago. Borok subiya nono kaisa bo? Ha? Borok subiya? Oh. Ano tabuk halai borok bai subajani musugo Tiprasa rok bai. Arai na? O, wansa rok bai, chini borok bai, jokhoni mangkhlai hati bazar thangwi. Oh. Nwng songsar bakhlai chalai? Resam bai, larai bai, buri kisa tango, abo bata kutta lago, o waisa rok nakhai guri kha, jokhon mangkha khoro doro talango, o duita mai mairum khora chago. Oh. Ta phurungnai mai se, tamai amai twi. Oh, tini phurung mai sajakya? Miya khuljakya ang, mui thai kwrwi. Oh. Yare khuso khainani mano hinwi, khari mui pai talang thangwi, alu rok, botho, kaimano rok. Yare 15 15. Oh. Asa, o je nini mokol nukya abo tama mane charai phangni sini de na tama? Charai phugo. O bisi rwgwi, doctor bisi rwgwi, molom rwgwi, bono bisi rwgwi, o ani bwsa. Bo, bono nathong. Doctor tamani nono, mane doctor nono bithi rwna saka mokol gam dei? Ang mokol nukgwi nukha para dei. Ba hamna dei hin bisi rwkhalai. Hamna tei bithi rwmani pore nini mokol kolnwibo nukliya? Aro jehetu talang diya, Agartala o, Bidor o. Twi o nwng je o nini mokol kolnwino kuno treatment bai khlaikha? Doctor o naijakha de? Naijak. Naimani pore bo sana miya nini mokolno? Hamya hinwi sao? Arai bai tongthai. Arai bai tongthai hinwi sao? Boro thajak? Thamani nai boro Agartala tangjakya.